Ablihan man lang yung ablihan. Hala, ablihan. Pag yun ay nang i-throw, inikabli ni mo. I-throw! No, don't throw it, baby. Santa yun. Look, pwede sa uni dance. I'm a hustler. Iyan! Ang tambok niya, badagan kay sides eh. Tawag yan. Nahirap. Front pa. Lain kiling-kiling. Baby, why are you playing with my bag? Gibalik niya. Aha, Laisyo, gibalik pa niya akong shades. Big shades pa. Bito, ipa-shades daw siya. Igad na din si Lian. So cute! Oh, Lian, so cute! Oh, Lian! Oh, ano siya ni-smile siya kaya nabubuto na sa Monday siya. Ayaw sa naguba, oy, kaya nag-iisang shades. Naguba akong 9 West, giahak. Katong 9 West na ako ba? Di siya ganyan. Ano ganyan? Migapon kaganahan nga naman. Ay, lagi kay mo na lang nang ako ang nag-iisang shades na wang uban. Isig abri ato. Ay, sige, Lian. Lian! Pangukay pa din ha, Lian. Sides ha. Yep. I did tell Jane to tell you last night pa. I didn't reply earlier. I'm with foreign friends. Lots of Harvats. It's a private beach in Danau. Sula, uy. Harvat. It's okay. Sus. Not telling me. Sige, kuha. You got it. Oh. You take a video of the people. Take a video of the people. Don't throw it, ha? Okay, good luck na lang sa Throw, mga throw. Throw, baby, throw. Hoy! Siling na kayo! Wow! Siling na kayo, ha? Baby, hello? Hello? Hello?